Señor, hace mucho tiempo que intento cambiar y de mi pasado escapar de todos los errores que ya cometí. Yo sé, en el fondo ni merezco tu perdón, pero sé que consideras mi intención y que fue por dolor que yo llegué aquí. Yo quiero ser todo lo que tú quieres que sea, estar en el lugar que tú deseas y que tu voluntad prevalezca en mí. Yo quiero ver tu bendición completa en mi vida. Yo sé que no existe otra salida. Me entrego a ti completamente en tu altar. Cambia mi ser. Señor, hace mucho tiempo que intento cambiar y de mi pasado escapar de todos los errores que ya cometí. Yo sé, en el fondo ni merezco tu perdón, pero sé que consideras mi intención y que fue por dolor que yo llegué aquí. Yo quiero ser todo lo que tú quieres que sea, estar en el lugar que tú deseas y que tu voluntad prevalezca en mí. Yo quiero ver tu bendición completa en mi vida. Yo sé que no existe otra salida. Me entrego a ti completamente en tu altar. Cambia mi ser. Amanecer, el día rayó, hubo una escena que me impresionó. Un ángel pelea con Jacob, que por su victoria luchó y jamás desistió. No soltaba el ángel, él mucho insistió, él no saldría de allí sin su gran bendición. De tanto que él insistió, el ángel le tocó y bendecido fue Jacob. Quiero mi bendición y nada va a impedir. Sin ella yo no salgo de aquí. No importa cuánto tenga que luchar. No puedo más vivir aquí sin ti. Nada va a impedir la unción de Dios sobre mí. Quiero mi bendición y nada va a impedir. Sin ella yo no salgo de aquí. No importa cuánto tenga que luchar. No puedo más vivir aquí sin ti. Nada va a impedir la unción de Dios sobre mí. Kompañá nos awor den e kaminata di e fe pa e kambio di bo historia na e vado di Yabok. Bon dia pueblo di Dios, bendicion cu Spirito Santo awe mainta por duna bo forsa y victoria. Awe nos ta ainda den nos caminata di fe pa nos por yega na e bado di Jaboc, e mesun lugar cu bo ta wak eynan, e lugar di cambio di historia, e lugar di contesta. Den e biahe aki nos tin sigur cu Dios ta bay manifestá su poder den e bida di esnan ku djadumingu awor, 11 di yuli, ta bai subi riba e altar aki, e lugá di kontesta, e lugá di vitória, ku nan bida representá den un sakrifisio. I esei ta pará skirbí na Beibel. Mateo kapítulo ocho, bersíkulo 11 ta bisa, I mi ta bisa boso, ku hopi lo bin for di oriente i for di oksidente, i nan lo sinta na mesa huntu ku Abraham, Isaak i Jakòb den e Reino di shelu. Beibel ta bisa ku awor mes, miéntras nos ta akinan den orashon di mitar di shetora di mainta, Abraham, Isaak, Jakob ta sintá na mesa den shelu huntu ku nos Dios. I el a bisa ku ta bin for di oriente, oksidente, di tur parti di mundu pa tambe sintá ku Abraham, Isaak i Jakob na mesa huntu di Dios den shelu. Esnan ku ta bai presentá e mesun fe di Jakob. Jakob el a lucha ku Dios na e lugá ei ku bo ta mira. Na e lugá ei, Jakob el a lucha ku Dios. Awor ta nos, ta nos ku ta bai yega na e lugá ei, na e bado di Jakob, di Jabok, ku e mesun fe, ku e mesun konfiansa, pa lucha ku Dios tambe pa un kambio di bida, un kambio di historia. Abo ku ta wak mi ainan for di bo kas, abo ku ta prepará kaba pa bai na bo trabou, bo ke tambe e mesun viktoria di Jakòb? Bo mester lucha manera Jakòb el a lucha, manera e persona aki di testimonio el a lucha i el a haña viktoria, el a haña un transformashon, pasobra e di no a lucha ku su man ku brasa krusá, ku man a bashí, el a lucha ku nan fe riba e altar ku un sakrifisio. Pone atenshon i despues nos ta kla pa hasi e orashon na bo fabor. Fue el vicio del alcoholismo que me llevó a, a pasar pues muy mal, al grado de, de no contenerme ya. Más alcohol, más alcohol. Empecé un día, dos días, y después toda la semana. A raíz de, ese, de todas esas semanas de, de alcohol, conocí la cocaína. Empecé con una grapa, dos grapas, luego tres grapas. Yo ya compraba 5 mil pesos de cocaína. Yo era conocido como un loco, como que no pensaba. Andaba armado y traía droga y dinero. Estuve a punto de ir al reclusorio. Muchos problemas en mi matrimonio agarré causa de eso porque pues ya no llevaba el gasto para la casa, ya se me hacía fácil agarrar el gasto para comprar mi cocaína, a dejar sin comer a mi familia. Me perdía mucho, me perdía a no llegar a la casa a veces. Mi matrimonio pues ya no era vida lo que estábamos viviendo. Pues un día llego yo muy drogado y le hablo a mi esposa y le pongo la arma en la cabeza para matarla. Ahí es donde se acaba todo. Surge la separación y me quedo sin nada. Un sufrimiento grandísimo que sentía yo. Yo miraba a mi alrededor y sin familia, sin nada, y me sentía muy triste. Me separo de mi esposa y agarro el vicio día y noche, a día y noche, a drogarme, a alcoholizarme día y noche, al grado de no saber de mí. Una noche me tuvieron que juntar con sobredosis muy alta, que ese día yo iba a morir. Cuando desperté, desperté en el hospital y me dijo el doctor que había tenido una fuerte sobredosis, que estuve a punto de un paro cardíaco, de un paro fulminante, me dijo. Llego al Templo de los Milagros con droga todavía, con alcohol. Siento la tranquilidad en el templo. Siento que hay algo que yo no conocía. Al poco tiempo que llego al Templo de los Milagros, escucho hablar de la hoguera santa. Y pues yo pregunto que qué es eso, qué es hoguera santa. Y me explicaron que era entregar mi vida al altar, de que hay un Dios vivo y que ese Dios puede todo. Ese Dios puede cambiar mi vida. Me dicen que puede cambiar mis vicios, puede transformar mi persona. Y decido yo dejarle todo en el altar a Dios. Todos mis vicios, mi comportamiento, todo lo que yo hacía mal, decido entregárselo a Dios en el altar. Entregué toda mi vida. Fui liberado de la droga, fui liberado del alcohol. Gracias a Dios, ningún vicio, totalmente cambiado, liberado de todos los vicios. Participé nuevamente en otra hoguera para restaurar mi matrimonio, para hacer ya las cosas bien con Dios. Y se viene el cambio que ella se va otra vez conmigo a vivir. Recupero mi esposa, recupero mis hijos, mi matrimonio es muy bendecido, hay amor, hay comprensión, hay pues muchas cosas muy bonitas. Me faltaba lo económico. en mi vida, que yo ya no quería ser un trabajador. Y yo decido participar en la Hoguera Santa y es donde viene el gran cambio para mí. Hoy Dios cambió mi identidad como Jacob. Ya no soy un don nadie, ahora soy el señor Ulmaro. De ser un empleado a ser patrón, a ser mi propia empresa. Hago limpiezas de parcelas, hago excavaciones para construcciones, acarreo materiales en mis camiones, en todo lo que es materiales pétreos para la construcción. Tengo 2 camiones, una máquina, un carro que jamás yo pensé que iba a llegar a tener, un carro importado para mi esposa. A mis hijos les regalo sus cuatrimotos. Yo me compro mi propia moto, nos vamos a pasear en moto, nos vamos a pasear en carro. Logramos obtener un terreno que es el sueño de nosotros, hacer una cabaña. Agarré 5,000 metros cuadrados de un terreno. Yo esperaba ese nomás, pero surgió otro terreno más chico de 1,200 metros. Podemos ir a donde nosotros queramos, a comer, a pasear. Todo lo que yo tengo, los bienes, no es tan importante como el Espíritu Santo. El Espíritu Santo es Dios estar dentro de mí. Tener el Espíritu Santo es una alegría, es hacer todo con Dios, todo con Dios, el estar con Dios, el tener a Dios, ser la propia bendición. Ta momento di orashon, ban papia ku Dios. Señor mi Dios i Tata, den nomber di nos Cristo Jesus, mi ke yama Bo danki, Jesus, awe mainta, pasobra Abo ta un Dios cumplidor, un Dios di pactos, e mesun Dios cu a cambia y transforma Jacob, tambe ke transforma nos. Mi Señor, ora nos ta scucha e testimonionan di hende, Señor, cu a yega na Bo pia, cu e bida destrui, Jesus, cu e famia destrui, perdi, perdi den e vicio di droga, vicio di alcohol, y awor nan por glorifica Bo nomber, mi Dios, nan por bisa Dios a cambia mi, Dios a restora mi. Anto, mi Dios, nos tin e forsa y siguransa cu Bo palabra ta berdad, mi Señor. Anto fortalece Bo pueblo, esnan, mi Tata, cu a subi riba e altar caba, mi Tata, cu e confiansa cu loke Señor a pidi nan, nan ta bay sacrifica. E Señor ta pidi, mi Tata, nan bida, nan curason, nan bida bieu pa pone riba e altar. E Señor ke cambia nan historia, y asina nos ta bay busca djadomingo awor cu e Santa Cena di e lucha. Nos ta bay entrega nos bida completo, nos mente, nos curason, nos famia, nos alma, Señor, pasobra hopi hende, mi Tata, ta cansa di sigui cu e mesun bida, e bida di sufrimento y dolor, mi Señor. Nan no ta acepta mas, y nos ta busca e mesun Dios di ayera, di awe y semper, manera Abraham, Isaac y Jacob awe ta senta na mesa hunto cu Señor. Nos ta, mi Tata, e pueblo cu ta bin for di Oriente, Occidente, di Boneiro, di Brasil, di Aruba, Corsou, Venezuela, Colombia, na Na unda, mi Señor, kaminda tin un pueblo ku ta kere, tin un pueblo ku ta balorá e altar, tin un pueblo ku ta balorá bo palabra, e Señor ta bai kurá esun ku ta malu. E kanser no tin poder riba e bida di esun ku ta kere. E bisio di droga, di alkohòl, e famia dañá, destruí pa maldishon, Señor, e altar por kambia e historia. Anto fortalesé, mi Dios, bo pueblo, fortalesé, mi Dios, bo iglesia, e pueblo ku ta disidí kaba di sakrifiká i ku no a hasi huega ku bo palabra, ku no a hasi huega ku apsolutamente nada di loke ta bin di shelu, di loke ta bin di Señor. Mi Tata, pero ainda tin hopi hende ku no ta konosé kiko ta nifiká felisidat. Mishi ku nan awe mainta, touch nan, enkurashá nan pa nan buska bo tambe, Señor, pa nan buska bo i buska un kambio di identidat, un kambio di storia, un kambio di bida nos ta buska, mi Dios. Si Jacob a lucha ku bo einan na bado di Jabok, nos tei, mi Señor, tambe pa medio di fe. Nos ta bai yega einan, Señor, pa medio di fe. Si nos petishon ta yega einan, si nos sakrifisio ta yega einan, nos tei, i e Señor ta bai duna nos e vitoria. E lucha ta sigui, e lucha, mi Tata, ainda ta kuminsá, Señor. Pasobra djadumingu riba e altar aki un kambio di storia ta kuminsá. Nos tin, mi Señor, konsenshi ku e lucha ta grandi, pero e vitoria ta sigur. Bendishoná bo pueblo, fortalesé nan, mi Tata, enkurashá nan pa awe nan tuma e desishon di buska bo. Ta esei mi ta pidi bo den nomber di Tata, Yu i Spiritu Santu. Si bo ta kere, bisa amen i danki Hesus. Amen. Amen. Sea fuerte. Risibí e forsa di Señor. Nos ta bai yega na e bado di Jabok. Si nos petishon ta yega, nos ta yega tambe e mesun lugá ku Dios a kambia e bida di Jakob. El a bira Israel na e lugá ei. I manera nos a skucha testimonionan ku a bira otro, un kambio di storia di identidat. Djadumingu e lugá aki ta bira e lugá di e punto di kambio di storia den nòmber di Kristu Hesus. Kada persona ta bai trese su ID nobo pa medio di fe. Aki nos ta bai pone nos potret, skribi nos petishon i nos ta bai subi i pone riba e altar nos sakrifisio di kambio di storia. Amén. Kaya Industria Pariba number 32. Bo ta bon bini. Awe nos iglesia ta kumpli, ta hasi 44 aña ku Dios a permití e porta aki habrí. 9 di yuli di 1977 e Iglesia Universal a kuminsá, e porta a habri i te awe e Señor ta duna nos vitoria. Pabien di Iglesia Universal di Reino di Dios, pabien pa e pueblo di Iglesia Universal di Reino di Dios. Amen. No keda na kas awe, bin buska e liberashon, bin buska e forsa di Señor, bin buska e forsa i e kambio di bida, manera hopi testimonionan a mustra ku Dios ta bibu i ku Dios ta aki na Iglesia Universal. Un bon mainta, un bendishon hopi grandi, bo tin e seta. Den nomber di Jesus, bosé ta bendishoná. Pone un tiki di seta einan den bo dede, ungi bo kabes. Amén. Manera Davi el a bisa, Ungi mi kabesa ku seta, mi kopa ta jen. Asina bo ta jen di Spiritu Santu. Bon dia, un bon djabièrnè. Dios bendishoná bo. Nos ta warda bo den nomber di Jesus. I djadumingu ku e Santa Sena di e lucha ku Dios. Bon dia. Kuantu tempu bo tin luchando pa rekonstruí bo famia? Abo ku ta mama a lucha pa saka bo yu for di droga. Hende muhé ta lucha pa reskatá e amor di su esposo ku a fria. Abo ku ta yu i ku a hasi tur kos pa hala bo tata leu for di alkohòl, pero ta luchanan ku bo no a logra vense. Beibel ta mustra nos e historia di Jakòb ku tabata lucha for di den barika di su mama. I na vado di Yabòk el a lucha ku Dios i kambia su historia. Riba altar, tur esnan ku ke kambia nan historia por, den e luna di yüli aki, manifestá nan fe pa medio di sakrifisio. Kampaña di Israel na e vado di Yabòk, e lucha ku Dios.